Quand l'ombre a voulu m'éteindre. Dans un vaste marché des visages en lumière, où les cœurs solitaires s'effleurent en silence, je marchais, jeune homme, assoiffé d'innocence, ignorant que l'amour sait parfois tout défaire. Élevant en moi voix grave et regard sombre, princesse vêtue de mots qui caressent l'esprit, éloquente comme un livre au parfum d'infini, et j'ouvris grand mes bras à son royaume d'ombre. Au début, chaque mot m'enivrait comme un psaume. Ses mains semblaient bénir, ses yeux voulaient me voir. Mais bientôt, son étreinte effaça le devoir de nourrir une âme. Elle ne prit que mon corps. Elle m'aimait dans la nuit, puis tombait dans l'oubli, endormie sur ma peau, comme on ferme un chapitre. Sans sortie, sans éclat, sans désir d'inscrire nos deux vies dans un ciel où brille l'infini. J'osais dire un matin que je voulais plus qu'un lit, un visage au grand jour, des mains entrelacées. Mais elle brisa mes mots d'un refus glacé. Je n'aime pas m'afficher, alors je me tue meurtri. Je réduisis mes pas, croyant gagner sa flamme, mais l'hiver s'installa dans son souffle absent. Et je ramais seul sur un fleuve sanglant, offrant tout de mon corps pour qu'elle aime mon âme. Puis elle joua du piège avec un faux sauveur, un ami qui me prit par les mots, par les rires, et mes mains fatiguées se sont laissées conduire vers un mirage doux qui masquait la laideur. Quand je dis ma faute à celle qui m'enchaînait, elle sourit, non de paix mais de rage masquée. Puis me prit une fois avant de me jeter nu, giflé, comme on tue ce qu'on ne retient. Elle vint à moi, voix grave et regard sombre, princesse vêtue de mots qui caressent l'esprit, éloquente comme un livre au parfum d'infini, et j'ouvris grand mes bras à son royaume d'ombre. Au début, chaque mot m'enivrait comme un psaume, ses mains semblaient bénir, ses yeux voulaient me voir. Mais bientôt son étreinte effaça le devoir de nourrir une âme, elle ne prit que mon corps. Je marchais jusqu'au soir, cachant ma nudité, abrité dans un bar, aux fenêtres brisées. Et là, dans le silence, j'ai prié, j'ai pleuré, puis j'ai disparu du monde, 5 ans d'obscurité. Mais sous la cendre épaisse, où mon âme gisait, une braise brûlait, refusant de mourir, et ma main, un matin, se remit à écrire, tout le sang, toute l'ombre, mon cœur s'enlisait. Chaque page était écrite, chaque mot cicatrice, et mes larmes lavaient l'ardoise du passé. Peu à peu mes écrits devinrent vérité, et mon mal se changea en paroles affirmées. Des femmes me lurent, y virent leur visage, et mon nom traversa l'océan numérique. Je parlais, je soignais, je devins la musique qui soulève les corps tombés dans le naufrage. Puis vint une âme jumelle, son masque n'y promet son or, offrant pour seule flamme la douceur d'attendre. Et patient, il m'apprit qu'aimer, c'est comprendre qu'un cœur ne se prend pas, il s'offre sans remords. Elle vint à moi, voix grave et regard sombre, princesse vêtue de mots qui caresse l'esprit, éloquente comme un livre au parfum d'infini, et j'ouvris grand mes bras à son royaume d'ombre. Au début, chaque mot m'enivrait comme un psaume. Ses mains semblaient bénir, ses yeux voulaient me voir, mais bientôt son étreinte effaça le devoir de nourrir une âme, elle ne prit que mon corps. Nous liâmes nos mains par un soir d'automne ensoleillé, entouré des âmes que j'avais relevées. Et j'ai dit le regard vers celui des nuées. Un jour on a voulu m'éteindre, Dieu m'a rallumé. Plume d'âme.